29 December 1993 a pi. Kina na ahi. 29 December 1996 a pi. Kina na na Jesse ahi. Apa lal le, apa gil le, apa mong pali. Nganao akap e, Jesse akap e. Hey, apa lal le, apa gil le, apa mong pali. Nganao akap e, Jesse pu. Nunu papa, natong a che ding. Nunu papa, lou kona che ding. Hepi le hepu to ina um uvo. Hepi le henu tiam to ana hon uvo. Hey, 29 December 1996 a pi. Kina na na Jesse ahi. Apa lal le, apa gil le, apa mong pali. Nganao akap e, Jesse pu. Hey, apa lal le, apa gil le, apa mong pali. Nganao akap e, Jesse pu, Jesse pu, Jesse pu. Phat ho jouseu, lhan na hi, api U Benjamin program ho jouse lhan na tah na khat in hi chou ta le chun, tun lha hin, nao jubel tung khat aum in na. Hi chu, koi ham, ani te khat hung thai. Hiche na hung ham, kibol ham ti ho. Khat ama hi phat ti na. Ama phat aniu, khat phat tiu tin chou ta le chun, tun lha naosen min. Chengtol a la. To kom tu, ya, ni pa. Ina to to ya. Tani la to. Sim na ta tu to. La to chiang. Le, le, le. Chu phat le chun, ijakai tun lha kin thupi pen. Naosen a pu in, apa len uvin. Phat ahin kilah ahi jing tin aman, cha chu phat aman nom mo jousen tol a chule achaina Thupa blessing prayer hihen lang, chule engkim so ko na pa, bona na, nang ko ni ta ni mai pa mo na ko na. Hichu hin ti. Tuin amasapen dingin, api u, ni Benjamin, phat ho jouse lhan na tah na khat, ni lang ti lang ta na ti. Lhepna hung lhung thei ding. Kilom tah tah ho jong mama nei ta ho pi ta ding, na hahsatna te ho toh nei chom khom ba. Ka phat te ho, ka man sung uva hin. Phatthei nei boh in lang, ka kikhantou ka sei ding. Alen neo ka bonchauvin nei kithopi seh a. Ka phat nom ka pat ding ko, chonse le khang ding ka san hi ko. Ka seikhel ka seival ko ngai. Seikham le bonchauva dia phatthei boh peh ding ti. Eiho ka Pakai Jesu ka patna ka hung tao ahi. Amen. Silhana, inu a kunin, pa tu Pakai min ko ve. Tuin i sema ong vin. Ajo in kan sei jang pan. Ahi lo ke nai. Nao, nao, nao dam hei. Bo ra ke nai ko jong le. Tuin ani u. Ani u phat chomcha. Yo ma phat tin. Naocha kana dom in. Hiche lai chun tu acha a kadop ding hi kagel pha. Pum gel in jong kana gel pha pon. Ahin khang ahung kitol tol ahung che che in tun acha a ani keima damna laiya, cha om thei kit nalaiya, damna eipe hing jing Pathen koma kipa thu kahin sei in ahi. Kei hi mi peng leu lou, hang leu lou kahi jeh in, kalungthim hi hiche hoa hin kasudau ji. Phatah tah a lunggil tah a kachang kei a mi ahung umlou phat le kahung kingaito to chet le mingol toh kakipang ji in. Ahivangin khankho nunkho ho kanungsang hihen lang, kamajon hijongle, tho ding kati ji phat le, iti sei ding ham, lunghopna khat na kanei jin, ajeh chu Meithai tabang, meithai lou tabang a, ai ta ka um. Iji chi chi na kikai thei lou khat ahi jeh hin. Ka lunggel hi agenthei mama jing jeh in, ahahsa mama jing jeh in. Ahin tuni a, naosen, pasal hi nalai, pasal hi ka deina chil chul thei lou. Peng peng jing jong la chul thei lou hi kei. Ka pasal dei dan chu cha in jong pasal hi langa hin vang ka nei mo in na. Chijeh hin pasal hi ka dei. Naosen jong damsel in tin, Pathen in phatthei hin boh in tin, ati alu Pathen in damna hin pe hen lang. Tunin ha hi ama, iti sei dam. Ani te ka hi phat na chu nung sanga naosen a pin le. Nao hiche hi ka hung bol ahi. Insung hina, tun pha nao ni sin le tu. Ka sopi pasal ho, nangho hin. Achang in gel doh. Kou ding jong ni gel pouvin. Ahivang kei chu, na la apa na ki hung le. Ai, ti ni ahi. Tun la hiche program a vot na la uva hin, koi pa ham khat ham le, na sam la uva ka kan che vo ka nge ti. Ka hung tho hin. I sopinu, Yamniam chunga, Yamniam. Kipa thu kan sei ve. I don thei ve. Aban le. Hiche a kona i het diu, i jil lo diu khat chu. Hiche na. Na nin tun la custom khat ahung choi. Thingnu jong hi mi hi di chu. Ne thing a. Ani, a sopi, a sanga la, mi hi tei tei ma, ne na, na jong hi gang ni ni. Hia chu, na ni na bol hon ho hi. Tun la kin a lesson, ne na ni ka chu. Na ni jong, mi le gang ni ni. Tu cha ni na ma. Ki cho hi. Pu pa ten, an jui pe i, pu na ni. Nao ni sin na dom jong le. Na ni a ko na jil lo na kan ti ho. Jui in tin tu in, tun la kin a dinga, thupi pen, Pakai in, ama kin a nei dia bol di ho jouse, bol dingin ama phat piu tin chule phat cheina, an kong tan chan aman phat la tan tin. Nabonchauvin keima apuin ka jet lamin, ngailutna sangpen toh chibai kahin ban bol bol uve. Chu hin tin. Tuni lha hi ima jouse kahin bol masanga hi, chingpu neo laiya ka oina lai hi, second 20 jong hi hi ve ka kan sah ding na. Ngai vo, ngai vo. Tuni naosen apa asen laiya ka oina lai hi o. Alai ka sem lou chu. Apu pu na ging lou vo chu. 29 December 1996 a pe, kei na na nao Gouching ahi. 29 December 1996 a pe, kei na na nao Hangruru ahi. Nunu papa, natong a che ding. Nunu papa, lou kona che ding. Happy le happy lo, happy lo. Hey, 29 December 1996 a pe, kei na na na, chi ahi. 29 December 1996 a pe, kei na na na, Hangruru ahi. Ka tupa min sem ding, naodom an toh. Ka tupa le ka chate imun le kha ho pe lou ding tin, khat khat chu kan phat uvin. Ahile, thutah pen i lut taute. Thuchih bung 17 chang 6-na ahi. Proverbs chapter 17 verse 6. Tehse dinga atute hi alallukhuh tobang ahin, chule mi chapate loupina jong apateu ahi. Pathen thu hi ka tupa, i tupa uva ding le eiho jouse a dingin Pathen in athanphat thei boh pi soh kei tauhen. Chingpu a ji nei nei a chu ka loi ka pai ho ko mai. Ipi tu hin nei la chu ipi na sa dam. Kaipung kati le khat cha nom lou. Kei hi la kahi ti bep siuvin. Ka tupa beh hiti le ti adeisahna min khat aum kit na. A insung aguinu aguipa ho kisuhna min kisempi jong aumin. Hiche jat chom chom ho lah a chun. Kei hina kisem dinga le. Nilhah khat in toh nan se. Kaino nervous. Kai khosahna beihel ti ho jat jat a bol thei tamtah. Ahivangin, min tahtah a tohna lou beh asei dinga le. Ima hi hi jong lang khangthah tu new generation ho tilou a chu. Imel mu hi le imin helou behseh umlou ahi. Kaijathang ti hong kigel, ilunga kilang jat jat, jat jat kilang ahi. Hichu jat jat kigel, ipi eima hina a itu kiumdan sah sah dan. Pause bol lou ding ahi, play bol ding ahi kati na. Forward joh bol ngai kati. Chua chu suhtung a kagel gel le, kajet kavei a jong, kaja jap jap, kaja jap jap khouvin. Hichea chun, vocal room a kalutna, studio a khu. Lekha pen, lekha le khat a kajih doh a. Pathen khut a kalhan doh jeng, koiman, ipi sei ngol lungkhu kon a konpi ding tia hi. Ahi chu background kanei thou ahi a chu. Kisong tah a chu kahin bol jeng ahin. Keima hina pa hi katupa chunga. Kaminthanna vang lhung nalai hen. Ahivang, kahina dih tah ijat ham kachan ding kadei lou um ta chu. Ahi thou ahi a chu forward ding lang a chu min kahin sem ahin. Hiti chu ahin na. Tuhin amin ding chu na. Chan ta ro te pa na hin si nil chin kati. Kei pa nu kachai pe ni te o. Ko kha. Ta ro, ta ro. Han thap tha diu he. Sang jap le bai. Kai, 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 he mo. Lou phat le. Aja da, aja da, aja nom thum lou. Angai ta ye ti khut bena khat ibol diu. Ai le, tunia inaosenu na. Inaosenu min ding hi Jangphukai Kaigunlen Haokip. Tin apu keiman kahin phongdoh tan ahi. Ai le, hoiya kona Kaigunlen hung pi ham. Encourage eibolna masapen chu hile, henu nu, u be min ni kha se se. Alunga chu cha, ai vanga kakihet mosah ta di. Ne thiam a. Kakihet mosah ta di kati chu. Achu pa na, aphang u ne kati ka se chu, mi u sin het chu ta chu na. Ya chu, kahe chu, hi u hi thei tho na chu kati ana. Kalungthim a chu good kati chu. Ai vanga chu kihet mosah ta chu ka um a. Kalungthim a chu ging jing in tin kalung lam tah asei kha. Ai vang kei kakiphat lam, gun lai tah kakiphat lam ahi. Ipi ham tia le, alet ti chu kidei suh kei hin, tahsa a let ti kidei, lungthim a let ti kidei, lolhin pachanna a len tah tah chan ti kidei na chu na. Ai vang gun lai tah chu kaja cha thim. Hijongle aja kasei ta chu. Kei hina hi katupa hi um dan dan kati chu. Na. Forward bol hen kati a chu. Kei chu ma mina kaminthan jeng, kami kagunchena umlou chu. Ya chu ama ma hin gunchena man kati. Gunchena chu, ahilchena tampi um nalai ama dinga tamkhat kahin tahlang in na. Tua kahin sim lha dei te. Jangphukai, Jephakai, Kaigunlen Haokip. Pathen kathangvah e, kalunglai hehnem, katupa deitah. Asah min ding Pathen henga taona toh thon thulhuhna kasem tai. Tuni 20th October 2025 Monday 5 PM a pat hin Jangphukai, Jephakai, Kaigunlen Haokip ahi tin Pathen minin kaphongdoh tai. Amin umdan, Kai chu hela kei min chaina amin akilamdoh ahin. Mi upa insung kaitoh ding lamkai vaihom them tah apu lhahsamna ho jouse sempha ding le, chua kijih tha lou chu, apu boltheina ho jouse jong jompeh ding tina. Alhahsamna ho sempha ding ti kasei chu, aboltheina ho jong jomto ding tina hi thotho chu na. Hung hihen, gun chu hile, mi gun jam tah, mi kicheh tah, thutah le lhagao a Pathen toh kilhon jing mi hihen ati le ijakai hop tai. Alen chu hile, mi len tah, tahsa ho len hen kati ahi kei vang. Mi lunglen, mi lungpi tah, pasal phatah le lolhinna, pachanna len tahtah chang mi hihen. Na, neocha cha hilou, len tah tah chang mi. Apu keima Jangkhokai J. Pakai Haokip. Pathen loupina chang tahen. Amen. Hichan chu hin tin. Sei, thu hi ti kisei theng jou lou. Na, adih dia ka kipana ho hi ka sei theng jou lou um kha ahile. Ahil louna mite ho le Pathen in nei ngaidam un lang. Kisei doh ho, abang banga, achom thei tina dinga eiho doh le Pathen thu sim doh ho le, phon doh ho jouse u hi, ijakai Pathen in eihetpi hen lang. Alungjei lam tah in phatthei eibohpi hen lang. Ahung khom jouse le, insung mite cheh uva ding Pathen in phatthei eibohpi hen. Ahile, na cha pila kan ni. Ahile, taona mang u. Oh, le bon cha. Malai miten Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen tia ana hei uva. Keiho jouse eisemdoh pau le, kahung lhun kit nadiu. Tahsa pia hung penga thouva, tua Lhagao Thenga eiumpiu. Ka Pau Pathen, min a mu thei louva ka lah uva tu pettah jong nangma nachen jing jeh in, nang sunga bohkhup chibai boh in amasan namin theng kahin thangvah u ahi. Tupa melhoi tah neimusah jeh in, na ang sunga bohkhup in chibai boh in namin theng kahin thangvah kit e. Chukit le Pakai, ka chonsetna, ka phatlouna ho chu iti nangin nahesoh kei ahi. Keima kihet sunsun a jong, khohelou mi chanu ni kasah pa kahin, ahinlah Pakai ka tupa a kon hin mi chanu ni nuisah joh le lungmonsah joh mi pu kahi theina dingin, ka tupa a kon hin insung atmosphere, environment thah, nangman vana kona hin bung lha tan tia hung kathum be ahi. Chukit le Pakai ka Pathen, ka chapa Janggouching aneo lai kona dammona hin nei kha jap jap jongle, He Pa, hiti chun keng nei thei dinga, ji nei thei dinga nakoi a, U Nengbem chanu Pakai Lhingnu, mou deium tah nangman neipeh a, hichan geiya insung ho kangkai nei hetuh, nei hetuh, nei hetuh a, Janggouching nu jeng jong Pakai, gunchu tah le doudat tah a chate huikhom a, lungchang pha napeh a, ima jouse, nagon lele ho jouse, aning aning a tom pan tah pan la jouse, katu kacha kajite jouse hi, nangma gon ngen chang, nangman alungthim u natil ngen chang ahi. Ima jouse hi Pakai manmo tah ahi jongle, kei neilungset jeh a nabol ahi jeh chun, nakoma kipa thu seina min theng kathangvah kit in ahi. Hichun tuni hin, keiman na angsunga kiphalam pumpum in amin, a meaning jong hi kei a dingin sang kasa jep in. Ahivangin Pakai, kakhang hi akilheh ding kanom a, changing um ding kadei jeh chun, na angsunga tao puma, Jangkhokai Kaigunlen Haokip tia kisem hi, nangman amin jong phattheiboh in lang, kapheiphunga kapom lai naosen jong hi phattheiboh dingin kataopeh e. Nangman nakou khah louva le anu apa le api apu te ho khut a hin, hiche naosen Kaigunlen hi ahung pilhinna ding lampi jong aumpon, ahung mittheina ding jong lampi jong aumpon. Ahinlah Pakai mu theilou Pathen, hai khat kah jenga jong vengbit theipa Pathen chun, na vantil ten thalhingset na tua pat na adam kumkho lhingset geiya hi, nahin kikou kah, nahin chintup a, nahin venbit a, kaitoh lamkai pha le mi gunche tah le hina kicheh tah toh nangma toh kilhonkhom jing, aban tengle chanvou pha nanga kona keu chan dinga lomlou lou, nangma vana kona chan lentah tah chan pha ho nahin chansah chapa tupa hi dinga hi phattheiboh dingin kataopeh nahi. 29 December 1993, Abe. 29 December 1996, Abe. Nana, Jesse ahi. Apa le, apa gin le, apa mong pali. Nana akap e, Jesse akap e. Hey, apa le, apa gin le, apa mong pali. Nana akap e, Jesse bobo. Nunu papa, natong a che ding. Nunu papa, lou kona che ding. Hepi le hepu toh ina um uvo. Hepi le henu tiam toh ana hon uvo. Hey, 29 December 1996 a pi. Keima na nao JC ahi. Apa Lal le apa Kin le apa Mangpali. Nana kame JC popo. Hey, apa Lal le apa Kin le apa Mangpali. Nana kame JC popo, JC popo.